Misalnya kiai ning desa bidukan iki, kiai mbek kiai ning desa didu. Rebutan masjid kiai iku didu tukaran. Sangka kiai papat terakumulasi sak desa. Tak ulang lagi. Dari kiai 4 terakumulasi sak desa tukaran. Setan bangga iso ngedu kiai. Jebule kiai ini iku terus minggat tok Gunung Kidul gawe pondok. Sing sitok minggat meneh ning daerah pedalaman yo gawe pondok gawe masjid. Akhirnya mestinya Islam hanya tersentralisasi yang beduan gara-gara didu tukaran malah nyebar ke dindi. Jadi setan Indonesia itu goblok. Korano kiai atau gus tukaran kecuali mencelat ning ndi jenenge wong saleh tetep gawene iku masjid yo musala. Tak malah tempat sujud menyebar kemana? Lha iku setan kuwi cek go. Mestine nek ana kiai iku didamekno ben ra berkembang, perkara upak-upek ning kono. Lah nek kula nak ra ngaji iki yo kepengin nerangno, nak nerangno kuwatir setan roh terus merubah strategi. Jadi kalau terangno menyangkut niku nggih. Terus ngendikane semua ulama, bukan 1-2 ulama, semua ulama, asal ulama itu sepakat ujian terbesar Rasul itu ada iltibas. Di iltibas itu setiap kebenaran itu problem ini wonten iltibas. Iltibas itu barang batil mirip bener, ya barang bener mirip nopo batil. Itu malah disebut wala tadusul haqqo nopo batil. Di cara wong pikir nyontokno niku kowe nyekel wong wedok ora mahram. Wong itu katokan cekak, orang mahram, orang bojo. Hukumnya apa maksud? Haram, jelas haram. Mustafa setuju muni haram. Tapi contohnya itu kayak filmnya Uma Irama. Wong itu tiba. Nulung wong tiba itu halal tak haram? Halal, suka bandel oleh mereka halal. Tapi ono sing mujma' alaih halal yaiku nak tiba rambut tulung ku mati. Misalnya begitu belum jurang. Tapi nak misalnya rambut tulung ya ora apa-apa ngadeg dhewe kira-kira iso. Lah iku ra sida halal, mergo ya ora apa-apa tenan. Kowe nulung mergo semangat. Nah, jadi sekunane kuno iku ana al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Ana wa bainahuma umur mustaqim. Mesti ana sing nyerempet koyo iya. Koyo mubalak yang ngoten. Mandelok pidato syiar koyo ngono koyo halal-halal. Mergo mari syiar nopo Islam. Dene ndok panitia dor to dor rumah ditariki, wong larat ditarik, wong sugih ditarik, sing ngekek yo ana sing gremeng, ana sing ikhlas macam-macam. Terus dikumpulno kok nyangoni. Kiai. Ngono ojo tapi kowe kudu eling. Nah asal usule ngono iku. Wis mau zaman akhir wae. Tapi nek ndok syiar ya apik. Bagi yang sudah kesami, nak dulu ada kau syubhat atau kau haram mati. Tapi nak dulu tunak enggak memperbarui Islam terus akhirnya Islam gak nopo, syiar gak maju-maju ya malah dulu so mari Islam betul nopo maju. Jadi jenis wabina rumah umurun mustaqil itu sekunan itu. Nah Quran itu dalam konteks Quran, ini dalam konteks Quran. Ono mirip itu gaweane setan. Cara wong kafir, mergo ya cara wong kafir dimirip-mirip no. Jadi ku Kanjeng Nabi niku angger sore utawa injing niku di tonggo. Niku tiyang Nasrani. Niku tukang napa jenenge? Pandai besi, cara mriki napa tukang bengkel besi nih, pandai besi gitu. Ya seperti itu, pokoknya Nabi lala akrab karena dia orang miskin Nasrani. Terus tiang-tiang kafir itu menduga bahwa Muhammad punya pengetahuan seperti itu mergo diwarai tukang nopo pandai besi. Sampai Allah nyebut walaqad na'lamu innahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Jadi annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Allah itu tahu betul bahwa kamu akan dikomentari bahwa Quran ini kamu diajari oleh seorang manusia. Allah membantah lisanul ladzi yukhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadza lisanun arabiyyun mubin. Lalu itu orang kafir atau konfirmasi, misalnya ngeten. Si tukang pandai besi dikonfirmasi, apa betul kamu mengajarkan Muhammad? Coba kamu saya cek. Padahal mereka ngerti nak caiki bahasa Arab fusha wa iso. Kok darane mulan Muhammad jadi ra dikonfirmasi. Tapi gosip wis kadung apa? Tersebar.
Jadi nak ono wong ayu sowan Mustafa, itu nak cara Mustafa roh tenan nak takok hukum. Tapi gosip bersebar pakai Mustafa. Di tamu, ayo kita harmonis jagungan. Kan ya repot kan. Terus kunane kuno. Nah, mulane setan itu pinter, angger godho wong saleh mesti mirip hak. Ya angger godho wong saleh mesti mirip hak. Mula cerita itu populer. Kalau roh kitab senajan ora pati percaya kalau roh kitab. Versi yang terkenal di Kiai Nopo versi itu jarene wong saking parake pangeran itu iso miber. Di murid swida itu iso miber kabeh. Jadi swida itu malah kabeh itu mriku. Wah, akeh banget. Digodo setan piye wae ora iso. Satu-satunya cara yo dibebape. Setan kabeh nyerah dilapor mbek Pak Ketua, jenenge Pak Iblis itu napa? Pak Ketua. Iblis pinter. Mondok ning Ki Barseso, misalnya Ki Barseso kok tahajud iku 8 rakaat disaingi 12 rakaat. 12 saingi 20, ora tau menang Ki Barseso. Nah Ki Barseso poso Senin Kamis ndekne ndalail wis Dawud pokoke ora tau menang. Sesuk takok. Jong kowe kok iso ibadah sregepe ngono niku piye, Jong? Rahasia ya. Ora kudu dudono aku kepengin ibadah koyo kowe. Niku ya, kula niku anggar salat tahajud terus badhe leren niku. Bukan kerja maksiat kula niku mboten sida terus kula terusno. Jadi godane lewat daya tarik sing berupa apa? Ibadah. Mergo kiai daya tarik itu. Jadi intine kowe ora iso istirahat ra kepen turu mergo eling maksiat iya, Jung. Nah aku pun koyo kowe. Ya kedarak maksiat riyen. Soale tertarik karena kuncine ora futur, ora napa jeda, ora kesel. Niku napa? Eling napa maksiat. Mulane sampean hebat tenan eling maksiat tetep ngelewaki ibadah biasa piye wis wong dapet tenan iku wis. Eling maksiat tapi tetep ngerokokan. Sampai bakas kedon maksiat mangan baru gelegekan turu. Itu bagus itu, mergo kowe nak terus tenanan malah koyo setan sering apa? Barseso. Itu sudah lebih maju, berarti Anda lebih apa? Maju. Bagus ya. Tak anggap wong alim tenan gitu. Akhirnya setan cocokan. Nah maksiat apa, Jum? Selingkuh, Mbak. Wah, kegeden dong zina kok. Mata ini wong. Kegeden, Jum. Sedengan, ngefly, Mbak. Ngefly itu nyabu. Wah, itu cocok ke sedengan. Nah, saya akhirnya Pak Barseso mau dijak. Dulu itu yang namanya ekstasi atau nyabu itu pasti di warung perempuan. Jadi buatan beredar ke rumah-rumah keluarga. Hasil marung ngombe arak, riyen anane arak. Ngombe arak mabuk. Bareng mabuk merkosa bagule wedok. Bojone lanang teko ngamuk dipateni, berarti sempurna kan? Sing pertama muni dosa gede mateni dihindari, saiki ya mateni. Dosa gede zina yang paling dihindari akhirnya wis napa? Zina. Gara-gara asal usulnya minum napa? Minum arak atau minum sesuatu sing napa? Memabukkan. Makanya ulama itu kalau bikin urutan dosa besar kan syirik, mateni wong, zina, mabuk. Tapi ulama sing gak terima dihitung mabuk, perkara nek wis mabuk wis dok dindi. Lah setan pinter intinya talbis, menggodanya adalah lewat sesuatu sing cara zahir bener. Rupa-rupane daya tariknya napa? Ibadah. Mulane kok sampeyan wis bener, meskipun sering maksiat ibadah biasa. Ora berlebihan sering tahajud untuk wangsit malah jadi pengganti Nabi sinten bisa malah repot. Nah, sakno tak aku lah, mulane kita kandhaningan dulu aku. Ibadah itu biasa, sing wajib-wajib tok. Sunat yang apa happy, sunat ora timbang grembeng wis ora penting biasa. Ada cerita lagi kalau ini kitabnya benar. Kalau tadi itu Mustalah Faleh, cerita seperti tadi itu mustalah. Tapi ada kitabnya, saya pernah baca. Kalau ini benar. Ada ulama atau kiai yang nggak pernah maksiat. Itu setan juga ini pinter ya kok wong itu tiba. Walhasil ana anak rojo ku wayu jala loro nemen. Terus rojo ini dibisiki setan sing iso nambani iku fulan ini. Seorang ahli ibadah sing nemen oleh ibadah. Bareng diparani Pak Yai ini harus berobat di jenengan. Ya ini pertama mikir waduh kok ayu. Tapi kalau nolak iku nolak wong loro, nrimo wong ayu. Cara Mustafa jenggot kan ditampa karuan. Paham ya? Kan aman.
Soalnya jenggot mati kan aman. Enggak aman tuh. Misalnya wong penyakit saiki homoseksual ganteng ya ora nom ora. Ayu ora kan terus aman. Supaya hormat Mustafa nopo aman. Tapi rawan kesolan gitu gak jelas prospeknya. Walhasil akhirnya ditompo. Atas nama cara hukum syariat piye wae pasien, nggih piye wae wong loro. Paham ya? Bareng diobati wis pokoke mulai tertarik akhirnya zina. Bareng zina kok dikonangan dipendem. Bareng dipendem sesuk dadi gosip Pak Yai iki mateni tiyang sing dadi pasien. Lagi-lagi setan selalu memanfaatkan sesuatu sing sawangane bener. Nolong itu sawangane loro. Iblis wae dibo-bo napa? Ibadah. Itu paling angel nggone bab godaane setan. Tapi kowe tak jamin kowe pante Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gak bakal menangi setan sing secerdas ini, tak jamin. Setan ning umat Nabi ku geblek kabeh, mun nang ngandel kula geblek. Wes goblok ora karuan setan. Kalau nanti ngaji tentang kajian tak terang, setan saiki ku goblok tenan. Muga-muga kula ngomong ora didengar nopo setan. Lho setan zaman akhir ora goblok iki. Misalnya kiai ning desa bidukan mriki, kiai mbek kiai ning desa iki diduk. Rebutan masjid kiai ku ditutukaran. Sangka kiai papat terakumulasi sak desa, tak ulang lagi. Dari kiai 4 terakumulasi sak desa tukaran. Setan bangga iso ngedu kiai. Jebule kiai ini terus minggat ke Gunung Kidul gawe pondok. Sing sitok minggat meneh ning daerah pedalaman yo gawe pondok gawe masjid. Akhirnya mestinya Islam hanya tersentralisasi ning beduan gara-gara didu tukaran malah nyebar tok ndi. Dadi setan Indonesia ku goblok. Ora ono kiai utawa gus tukaran kecuali mencelat ning ndi ku jenenge wong saleh tetep gawene ku masjid yo musala. Tak malah tempat sujud menyebar kemana? Lha iku setan ku ora cek go. Mesti ini nek ana kiai iku didamekno ben ra berkembang, perkarane pak-upek ning kono. Lha nek kula nak ra ngaji iki ku ya kepengin nerangno, nak nerangno kuwatir setan roh terus merubah strategi. Jadi ora ana critane Islam menyebar kecuali barokah salah strategi napa setan. Iku wong saleh-saleh gitu. Akhire tukaran lho. Di Ponorogo nganti ngoten kaya konflik keluarga. Sebelum melawan Belanda kasusnya konflik keluarga. Pangeran-pangeran Jogja wakas yang mengalami gara-gara konflik semua tutup inti. Termasuk sanad kula wonten sing tok saya Babir Jogja ini keluarga keraton generasi keempat saking kula. Maksudnya generasi ilmiah uripe teng Mekah atas kabupaten Mekah. Baru kayak tukaran. Jadi tukaran iki itu luar biasa menyebarkan Islam ke pelosok-pelosok ke penjuru-penjuru. Mana kalau susah, orang kiai tukaran, tak orang minggat itu susah. Oh itu mesti upak-upak nangkong. Ya contohnya, sopo sing baru kayak tukaran, apa? Wong didubuk mertuane, baru kayak tukaran, mantune minggat kok mandiri, jadi api. Jadi setan banyak yang gagal ning zaman nopo, akhir. Ini nyata tenan. Desa Dindu hampir konflik, dia ini tidak desa, ya tetap gawe masjid, atau gawe musola, atau gawe pondok. Mergo setan tau dinyak pangeran. Wes ngene tang, kowe tak usir ke swarga, kowe njaluk apa tak turuti. Saya hanya minta satu hal. Ini ku la ubuyan narum ajmain, semua anak Adam mau saya sesatkan. Terus semalaat yang narum min baini aidi. Terus wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Jadi setan pas kejadian mbek pangeran pokoknya kula godho Gusti saking sisi depan, sisi belakang, sisi kanan, sisi kiri. Jare pangeran tak wis ta. Mun Gusti, wis tenan pun. Kowe janji lho pun nggih. Kowe ana sisi loro sing ora kowe ra sebut iku dhuwur apa iso. Wis kadung perjanjiane Des. Ini mangsane wis kondang. Selagi kau laku di tawan untuk dosane gede kaya apa nganti sundul langit anggere gelem istighfar tak sepuro. Piye-piye jek ana ngisor ana dhuwur. Wong dosane kau laku ra tok aku wae. Mungkin akal kaya apa kan gak ono pengaruh bagi pangeran. Wah apa setan? Mana berono wong maksiat bariku istighfar setan nangis cek bejane kuwe bar maksiat cek iso disepuro aku kadung. Mulane
ulama nak istighfar kadang guyu ora kok guyu sombong guyu setan merkorok setan nangis. Dadi kan istighfar yo nangis separuh guyune nopo separuh. Nangis iku yo ngiling-ngilingan akeh maksiat tenan. Guyu saking syukure nek rahmate Allah baru ke istighfar. Di sepuro pangeran iso nangis nopo setan. Jadi setan kegoblokan iku goblok. Lah ngaji kula niki ikhlas setan lah ya ora krungu. Mane tak jamin ya aman, kowe paham aja. Because setan iku ora iso ngrungokno tiap napa ikhlas. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ibad kaulaku sing ikhlas iku setan ora roh. Nak jare sing aran hikam, Ibnu Athaillah As-Sakandari, setan iku malah ra trimo goblok, ya lemah tenan. Lah ora lemah piye? Saiki nek ndene gedeng wong sujud ora ditekeki kabeh, nyata wong sujud ya urip. Lah tak warai kowe kudu anut ulama. Lho iki dawuh hikam mboten dawuh kula. Ben sampean ngerti logikane ulama. Kowe iso ngelem setan hebat apa? Nyatane wong sujud ya do urip. Nah misale nek tok ditekeki kabeh rabat ben sing urip sing maksiat tok. Nyatane wong sujud ya urip, wong haji ya urip, wong sedekah urip iki sing ngaji jalalan ya urip kabeh. Mestinya ini gedeng barang hak kan ditekeki kabeh kan selesai. Yang kok misalnya ditekek tenan, tetap setan ku kalah. Mergo sing ditekek cara Allah hukumnya mati syahid, malah loro neh. Wes pokoke setan ora tau menang. Maksud inna kaida syaitani kana napa? Dhaifa, setan ku lemah sekali. Iku anane nangis. Gue tak kudo kasil maksiat istighfar ya di sepuro pangeran. Nak mati syahid ya di sepuro pangeran. Mari kita jadi kiai gue pede. Gue aslinya biar ada uti, roh cerita kiai versi saya uti. Tapi gue ramai kajian Muhammad Sallallahu Alaihi. Gue sering debat begini. Lah nak jalan pede. Gue nak kau kiai versi saya. Kiai versi saya orang mati nabi. Jadi gak diselamat non nabi. Soalnya gue aman non itu. Nah kecuali jenengan kemudian kiai versi saya monggo, bukan aku. Senengannya kok ngel kok berkolong. Jadi benten, ya umat kanjeng Nabi beboten benten sana. Mereka umat Nabi dijamin wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan syadidan wa syukur. Sausé kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir iku setan wis ranti kekuatan. Riyen ndek kekuatan iso ngakses langit. Sausé kanjeng Nabi lahir langit itu tertutup kanjeng Nabi setan. Ini disebut innakum anisam innakum lama zul. Orang no setan kecuali ngerpe munggah diantem lintang, boy orang iso. Ya intinya gue tencak. Kalau ngerasa nonton aja, biar arah rasanya jadi ulama. Tapi ulama itu tahu muka siapa ketemu setan. Bobi rokat dari tahu. Kalau harus tahu, mengenai pede. Sama orang tahu tuh? Akan jane awor, jadi akrab. Bobi rokat dari semua ulama itu mesti nanti ketemu setan. Semua orang yang suwi, orang yang cepat. Biasa Abdul Qadir masyhur itu ketika beliau lah anyaran jadi wali kan faidan nurun adu afis sama ketika nomor terus ngaku pangeran ya Abdul Qadir aku pangeran saya gue bebas oleh maksiat jadi pura-pura jadi Tuhan baik tapi setan pura-pura terus Abdul Qadir tahu kalau itu setan terus dipisoi ikhsa ya lain dasar jancuk gue mesti setan. Karena kalau sering miso, bisa wali-wali yang miso biasa. Cuma tepat sasaran, menurut bedanya di bilang. Ya aku rodo keliru, udah tak misoi Mustafa misalnya. Jadi biasa, ada miso itu biasa. Ikhsa itu. Nabi Ibrahim nanti miso, misalnya ufil lakum bali mata abuduna itu nih. Oh jancuk, orang ufil itu mana dong? Ya bedanya Nabi tepat nawa sasaran. Mumpun nonton. Terus setan itu yang umat Nabi itu lemah sekali, sangat-sangat lemah. Dia orang terima lemah, tapi itu sangat-sangat lemah. Lalu kalau usah khawatir, maka inna kaida syaitani kana nopo. Jadi setan itu saya kira umat Nabi itu sangat lemah. Terus setan itu orang duwe akses ning langit. Niku dia nyata. Ibnu Wasi' niku seorang ulama besar niku nate miyos saking masjid ketemu setan. Kamu tahu saya siapa? Karena dia wali tahu kamu setan. Ada apa? Wiridan yang Anda baca tadi jangan ajarkan ke manusia. Kompensasinya saya tidak akan beda kamu saat turun. Padahal orang tak bodoh aku berarti selamat kan di bawah suara. Ibnu Wasi' sempat tertarik kan tawaran itu menarik. Wah, orang digodoh setan nganti anak putu kan aman.
Bareng jangan-jangan tapi aku nak nurut ini berarti wis nurut setan. Waktu balik ke masjid. Balik ke masjid waya muridia, murid-muridku kabeh sing ngarepno aku. Mulai darane murid itu muridus sufiyah. Artinya kata-kata murid itu wong sing ngarepno guru. Mulai darane apa? Murid. Terus yang menunjukkan jalan jenenge mursyid. Mulane ana murid, ana mursyid. Terus bahasa Jawa dadi murid ngono ae. Murid itu wong sing karep ben iso iku jenenge murid. Kamu semua saya ajarkan wiridan ini harus kamu baca. Terus dari setan itu balik kanan, ya gara-gara itu gue iso ngalahno aku. Jadi setiap yang diinginkan setan hilang. Mulanya misalnya gue kepengen tahajud kok teman-teman kira-kira kok nafsu ya dikurangi. Misalnya kepengen 10 kok nafsu ya seloro aja. Tidak aku pengen turu tenanan gue tahajud. Jadi orang ulama itu gue perlawanan setan. Aku pengen tahajud tenan ya ojo. Nak pengen turu tenan ojo. Pokoknya kepengen banget itu ojo. Jadi angel jadi ulama enak kalau gue mesti alami. Jadi mereka ngelawan apa? Ngelawan apa? Setan. Berkepengen banget itu biasanya setan. Bukti ini itu, barang tahajud tenan lagi telung dino, lagi patang dino nih, terus bar tahajud itu terus melaku-melaku, roh bujune turu, roh tonggo-tonggo turu, roh panjen batang-batang ini. Ayo tahajud itu roh katrung sih ditompo aja komentari wong liya wah batang-batang ini bunyi dong lekor, dan waya rahmat turun. Lalu malah waya rahmat turun pahpoh ngomong. Tapi sampai jadi rukulah, baru jarang tahajud. Perkara itu tidak saudara di sampai batang. Jadi ngangel betul ngedepi setan. Kau orang ibadah sing ramari wujud, ngambil ibadah ya mari wujud. Kau ibadah ya setan, wong ora ibadah. Ibadah marai wujud. Najal kau lomo orang minggu ya, dermawan orang minggu ya fakir miskin. Orang minggu ya rasa kita seminggu. Rondo yang pojok desa mbok kei rondo tua kok maksud itu. Mau tafsiri asal rondo. Ini khawarit enggak terang detail khawarit. Yang ono dekne kudu detail. Ono fakir miskin mbok kei 10.000 ono 20.000 1.000 seminggu ya. Bariku ora wong sugih nggo mobil. Ono wong sugih buka toko itu. Pulau sugih ra peduli fakir miskin. Dan lagi seminggu ya. Seminggu yang lalu ya sama seperti mereka agak peduli fakir. Mana LSM paling sering kritik mereka antar ngamal mesti eleng. Lah iku menungso. Ngamal seminggu gile-gile makan kurban berminggu. Ya makanya uang kudu stabil. Nak kepengen sedekah wis dilakoni sak kadare, kepengen salat ya sak kadare. Ya, cuma nak pas sholat fardu ae sing karuan fardu ain cocok ra cocok hadirno Allah Subhanahu wa taala. Ya eling tenan assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowe eling tenan nak salam kanggo Kanjeng Nabi. Kaya Kanjeng Nabi hadir di depan Anda. Mulane nganggo kaf kitab assalamu alayka. Sebelum nak sholat itu makmum eling tenan. Terus bariku assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Gusti salam kangge kula lan tiyang sedanten sak donya sing saleh. Kowe lek nak sujud ning gone Yogya iku wong Papua ya ana sing sujud, wong Timur Tengah ya ana sing nopo sujud. Wong sak donya sing sujud iku kathake lek nak sing sujud ra ketok assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Mergi jengben iku nak pas teng mahsyar Kanjeng Nabi jejer pangeran, jejer Jibril. Tenggene riwayat Sayyid Ali bin Husain niku kula gadah riwayat saking kitab Fathul Bari. Seben acara tengah Roro Masar, acara prosedur jemben Allah Kanjeng Nabi Jibril. Niku usulnya Kanjeng Nabi namun setunggal. Niku kalau figura tenggene kantor kula figura niku. Niku teng kitab Fathul Bari teng bab syafaat. Niku Nabi namun matur pangeran ya Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Gusti kawulane jenengan ku kathah sanget sing nyembah jenengan fi atrofil ardi ning pojok-pojoke napa. Terus saat ini tentang Papua, mereka kalau di santri, mereka tentang Papua ini sholat, di gawe pesantren. Bahkan kalau di santri, gobloknya rata-rata zaman pondok. Ini tengah Kalimantan, daerah ilegal logis. Ini karyawannya ilegal. Nah, di saat ini mau ketangkap polisi, nama jarang ngerarap. Tapi tiap nurati kulon ini jarang ngenem telepon. Gus kulon itu hidup di tengah hutan.
majikan kula pokoknya jare wong akeh jenenge ilegal login. Aku lan wong melarat Gus dadi ora roh resmi kalau butuhe kerja di kula wong melarat. Niku jenate ngaji kula wami. Niku nak Jumat iku nyuwun Jumatan terus padahal tiange namung 16. Dijak dhuwur gak gelem. Wong Jumat kok. Padahal cara madzhab Syafi'i nak 40 ora gak oleh Jumatan. Wonge lagi 16. Kita omong di Jumatane sing tanggung jawab. Di kula intikal madzhab Maliki Hambali Jumatan mboten kedah yang ngene. 40. Pokoke wong akeh 12 tanem pokoke aja loro. Mergo Jumat itu wong napa? Akeh. Mergo dijak salat dhuwur ora gelem, alasane Jumat-Jumat kok. Sakake. Mungkin nggih musala teng kayu ranting-ranting. Kok angger kayu teng mriku wis entek pindah malih. Jadi musala diangkat-angkat. Dia tetep elek ngene berat kiri teng elek wis wae ngono. Ora tau untuk salam tempel uripe nang kono. Pemenang mobil kada ora tau entuk. Tapi dia nyembah pangeran. Dia nyembah. Lha iku soben sing diringi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nyembah pangeran nang Jawa iku penak. Masa salam tempel ketemu pejabat dihormati, ono sing ngucap kan. Suwe enak lah dadi kiai itu mriki. Lah wong kudu eling ngoten niku. Iku mergo setan ku kalah. Wong mesti takdir melarat dan putus asa jebule nang tengah Kalimantan ijek nopo sujud. Terus tukang nyolong kayu beri pangeran di istighfar. Kadang nyolong nang masjid. Panitia masjid itu anggar kayu larang-larang itu tukang legal itu mungkin kula mau mbah murah. Maksudnya nggih kula murah ya mergo rondo. Ya rondo itu wae. Rondo Spanyol itu wae. Mulai akhir Rasul Masail. Gimana hukumnya nyolong kayu hutan? Ini rawani jawab. Muni haram niku kadang masjid disumbang kayu ngono. Muni halal nglawan apa? Negara. Biasanya terus pesen, coba kacung. Ayo masjid di saya tahu nganggo ilegal login bener raine. Sa Indonesia. Kok kadang ngono ya kepengin ngamal. Mana? Wis ngono pengira. Prasetan tambah loro tekan sing nyawa ya kok kepen apik maksudnya balik dari setan tekan sing nyawa ya kok kepen ono mahasiswa lanang pacaran ambek cawe wedok Kristen wah yo elek wis pacaran jek non muslim niku niate yo Islamno kadang kasil ora loro setan iki kadang kasil tenan kok bolak-balik ngawekno bocah sing mualaf ku kasil Islam tenan pacarane yo dosa tenan bareng kasil Islam prasetane kok waduh ini ngamal sing gak terhingga kalah meneh kan setane jadi saat setan itu kalah itu bolak kowe maksiat setan menang jebul istighfar kalah dan disebut Quran inna kaida syaitani kana dhaifa dadi ning era umat Kanjeng Nabi ku setan wis ora dijaya kaya zaman inna kaida syaitani kana dhaifa. Ulama-ulama itu buatan pati risau be setan. Semoga ini yo setan awakmu itu. Dan Nabi ngendikan inna a'da ika nafsuka allati baina jambe. Musuh terbesar yo nafsumu sing mbok gawa ngalor. Nak setan wis entek wis bar. Oh setan ngono apa zaman akhir kudu ngoten-ngoten tok. Ndak ada perkembangan. Dene yo ora kreatif nek ngene-ngene tok. Malah kadang sering salah wow kiai itu juga malah menyebar kemana-mana akhirnya nyebar sujud kemana sama tak ceritani menurut sebagian sejarah dan saya percaya itu Islam ada di Cina di Aceh itu ada di Sumatera itu ada namanya Maulana Yusuf Baros itu menangi ngaji Sidina Ali enggak yang di mana itu Pamijahan dari itu yang Jawa Barat itu Tasik itu enggak ada yang itu kalau itu saya tidak tahu atau pura-pura tidak tahu pokoknya yang nopo Syekh Yusuf Baros niku ngajine wis Sidina Ali salate ku mau telu mergo diulang 5 wis mboyong deh mulane disokoro salat mau telu matane wong kok saiki sono sing 5 alhamdulillah karena Sayyidina Ali ku cara lahir konflik dengan Muawiyah berkepanjangan
Terus sahabat yang netral itu terus gak ingin ikut Sayyidina Ali, ada ingin ikut Sayyidina Muawiyah, terus melarikan diri. Kebanyakan ke Cina. Sebagian terdampar di Selat Malaka terus Dugi Aceh. Itu akhirnya Islam menyebar ke putih-putih. Barokah gak nyaman hidup di Kufah, di Irak. Terus Islam ke Cina. Mulai itu sampokong barang tenggul barang itu. Wah, hasil ke Cina. Barokah itu barang. Papa bingung kan setan, aduh tak beror nang gini aja gara-gara tukaran tuh Islamnya dugi budi Cina. Jadi setan itu berkembang dinyak pengiran wes tan cukup terus janji lah gue nyebut dhuwur nyebut iso kok dene mau ngomong kok ngarep kok guri kok kiri kok kanan dene orang menyebut atas di terus kadung kalah be pengiran. Jadi kita butuh eling nak setan itu ning zaman akhir gak siapa-siapa.